The wind whispered through the ancient forest, carrying secrets older than memory. Moonlight spilled in silver threads across gnarled roots and twisted branches, illuminating a small figure huddled against a tree. Her eyes, wide, terrified, yet unflinching, watched the shadows, as if they might speak truths meant only for her. Centuries ago, legends told of a Luna who dared to hide her mate, fleeing the destiny that would bind her to a powerful alpha. Some called her reckless, others cursed, but a few whispered that she had loved too fiercely to submit to anyone's control. The girl in the forest trembled, clutching her mother's hand. Her pulse raced as she listened to the hushed tones of the elders. She chose her freedom, one whispered, and lost everything. The young girl's heart stuttered. Could one truly defy fate and survive? A strange heat flickered in her chest, a warning wrapped in longing. Somewhere deep within, she felt a pull she could not name, a thread that tugged at her very soul. High above, the full moon crowned the treetops in silver light. The forest seemed alive, the shadows moving in ways that hinted at secrets. Then, from the distance, a lone wolf's howl shattered the silence, its echo cutting into the night air and stirring something ancient within the girl. It was a sound of longing, of bond and betrayal, of destiny that would not be denied. And in that mournful cry, she felt a chill run through her bones, a promise and a warning. One day, she would understand. Some bonds are never truly broken. The howl faded into the darkness, leaving only the girl and her fear, and a silent whisper of the future. Fate has begun its hunt. The wolf's cry pierced the night, and she felt it in her bones, an invisible thread pulling her toward a destiny she could neither fight nor ignore. The ballroom glittered with chandeliers, each crystal reflecting the warm glow of lantern light. Laughter floated through the air like delicate music, glasses clinking, and the soft shuffle of dancing feet. She moved through it all like a shadow, careful, unobtrusive, invisible. To the human eye, she was just another guest. But beneath the polished exterior beat a heart that was anything but ordinary. She had spent years perfecting the mask she wore. Calm, polite, unremarkable. A mask that hid the wolf she could never let anyone see, the fated mate she had learned to deny. Every gesture, every word, every laugh was measured, crafted to keep her safe. And yet she felt the eyes on her. Not curious eyes, not admiring eyes, predatory eyes. They pierced the crowded room with unnerving focus, moving with her, anticipating her steps. She felt a shiver run down her spine, an instinctive warning she could not ignore. He appeared as if from the shadows themselves. Broad-shouldered, dark-haired, with eyes like storm clouds threatening rain, he stepped onto the balcony and let his gaze sweep the room. Then, almost impossibly, it landed on her. "You don't belong here," he said, low and deliberate, almost a whisper, but it brushed against her like a touch she could not shake. Her lips curved into a polite, controlled smile. "I could say the same about you," she replied, heart pounding faster than she'd expected. A faint smirk tugged at the corner of his lips. "Perhaps. But I know what you are." The words struck her like lightning. How could he? She wondered. She had hidden herself so carefully, blended so seamlessly among humans and wolves alike. And yet here he was, seeing right through her. She forced a laugh at the passing colleague, and her hands trembled slightly. Behind the mask of calm, a storm raged, fear, exhilaration, and something else she dared not name. Her wolf stirred in response, restless and impatient, sensing a pull toward him she could not resist. Later, slipping into the quiet of the garden, she pressed her palms to her chest, trying to still the rapid beat of her heart. Moonlight poured across the stone paths, painting the night silver, the shadows deep and comforting. He knows. The thought echoed through her mind, thrilling and terrifying in equal measure. And he's coming closer. I cannot let him see, not yet. The wind rustled the trees, carrying the scent of pine and distant rain, mingling with something darker, the faint metallic tang of his presence, lingering even when he was not there. Somewhere deep in her chest,
A spark of destiny stirred, dangerous and irresistible. Y en ese momento, comprendió, por mucho que se escondiera, los hilos del destino ya habían empezado a enredarse a su alrededor, atrayéndola hacia una verdad que aún no estaba preparada para afrontar. Una sombra se desprendió de la arboleda más allá del jardín, deliberada y silenciosa, y sintió el peso de su mirada antes siquiera de verla. El aire nocturno dentro del salón social de la manada estaba cargado de calidez, risas y secretos susurrados. Las linternas parpadeaban contra la madera pulida, proyectando sombras que parecían bailar con los invitados. Se movió con cuidado entre la multitud, con postura serena, rostro sereno, pero cada paso era medido. Podía sentirlo incluso antes de verlo, una atracción instintiva en sus sentidos que hizo que su loba se agitara bajo su piel humana. Apareció sin previo aviso, abriéndose paso entre la multitud como una tormenta que cruza el cielo. Hombros anchos y rectos, mandíbula apretada con serena autoridad, ojos oscuros y penetrantes. Y esos ojos, esos ojos, la encontraron al instante. No contenían calidez. Ninguna invitación. Solo un escrutinio, agudo y deliberado. Su pulso se aceleró, amenazando con traicionarla, pero mantuvo su máscara firmemente en su lugar. Sonrió cortésmente a un colega que pasaba, riendo suavemente. Pero podía sentir su presencia estrechando el espacio a su alrededor, atrayendo su atención como la gravedad. «Pareces demasiado cuidadosa esta noche», dijo, apenas por encima de un susurro, su voz se superponía a la música de una manera que le hizo un nudo en el estómago. «Intento integrarme», dijo ella con calma, aunque tenía un nudo en la garganta. «Es más fácil así». Ladeó la cabeza, el cabello oscuro cayendo sobre su frente. «No funcionará. Te escondes, pero no puedes escapar de lo que eres, ni de lo que significas para mí». Las palabras la golpearon como un puñetazo en el pecho. Sus manos se flexionaron a los costados, temblando con una mezcla de miedo, ira y algo más intenso que se negaba a reconocer. Él no puede, él no sabe. Pero en el fondo, sentía la verdad, esa atracción entre ellos apretándose como un alambre en espiral. Antes de que ella pudiera responder, él cambió de postura, su mirada se agudizó, no una mirada, sino una advertencia silenciosa, y retrocedió hacia la multitud. Frío. Distant. Rechazo envuelto en acero. Le dolía el corazón. Su lobo gruñó bajo en su pecho, inquieto, frustrado, anhelante. Había sentido la atracción magnética, el hilo invisible que los unía, pero ahora se sentía imposible, cruelmente fuera de su alcance. Huyó al balcón, buscando el aire tranquilo de la noche, el único espacio donde podía respirar sin el presionando contra sus sentidos. Las luces de la ciudad se extendían abajo, distantes y serenas, pero su mente era todo lo contrario. ¿Por qué no puedo dejar de pensar en él?, se preguntó. ¿Y por qué me siento, vista, como si nadie más me hubiera visto nunca? El viento traía el leve aroma de él, tierra, tormenta y algo salvaje y peligroso que llamaba a su lobo. Cerró los ojos e intentó estabilizarse, presionando las palmas de las manos contra la barandilla. En algún lugar en las profundidades de la noche, se dio cuenta de algo innegable. No importaba cuánto intentara ocultarse, no importaba cuánto se cuidara la máscara, el alfa no sería ignorado. Y tal vez, no se atrevía a pensarlo, no quería que lo fuera. El aire cambió, casi imperceptiblemente, y lo sintió allí de nuevo, justo al otro lado de las sombras del balcón. Una presencia de la que no podía escapar, y una advertencia que no podía ignorar. Las luces de la ciudad se difuminaban a través de la ventana mojada por la lluvia mientras estaba sentada sola en su apartamento, acurrucada en la esquina del sofá con una manta apretada sobre los hombros. Los ecos del encuentro de la noche, la fría precisión en su mirada, la leve sonrisa que parecía prometer peligro, se negaban a abandonar su mente. Su pulso aún se aceleraba, y el zumbido constante de la ciudad se sentía intrusivo, casi burlón en su normalidad. Se presionó las sienes con las palmas de las manos. Nadie podía saberlo. Ni los humanos con los que se relacionaba a diario, ni los miembros de la manada con los que ocasionalmente se cruzaba en secreto, y ciertamente no el alfa que ya había visto a través de la máscara que usaba con tanto cuidado. La verdad que llevaba era una llama que nunca podía permitirse encender, una pareja predestinada, un poder oculto y un destino que estaba destinada a negar. Su lobo se agitó bajo su piel, inquieto e impaciente, sintiendo la atracción del alfa que no podía olvidar. La conexión entre ellos se había tensado como un alambre enroscado, invisible pero inquebrantable, un hilo del destino tirando de su alma. Recordó destellos de su pasado.
Un niño en el bosque advirtiéndole de un peligro que no entendía, su madre susurrándole que era diferente, momentos en los que su lobo casi se había liberado en presencia de algo, o alguien, invisible. No eres como los demás, le había dicho su madre. Estás atado por el destino, incluso antes de tu primer aliento. Un suave zumbido en su teléfono la sacó de sus pensamientos. Se quedó paralizada, con el corazón latiendo con fuerza. Un mensaje de un número desconocido brilló en la pantalla. Sé quién eres. Te están vigilando. Se le cortó la respiración. Alguien la había seguido, la había rastreado. El miedo le recorrió la espalda, mezclándose con una emoción inexplicable que no pudo reprimir. Había creído que podría esconderse para siempre. Ahora, las sombras se cernían sobre ella. Su lobo gruñó bajo en su pecho, presentiendo el peligro, sintiendo como los hilos del destino se tensaban. Cada instinto le gritaba que ya no estaba sola, y que su vida, cuidadosamente construida para la seguridad y el anonimato, estaba a punto de desmoronarse. Se acercó a la ventana, presionando la frente contra el frío cristal, observando las oscuras calles de abajo. La ciudad se extendía como un organismo vivo, luces parpadeantes, coches moviéndose en un ritmo silencioso, pero en los callejones, en las sombras entre los edificios, sintió miradas sobre ella. Alguien, o algo, se acercaba, deliberado y silencioso. Y entonces, casi imposiblemente, un aroma familiar la alcanzó, terroso, cargado de tormenta, innegablemente suyo. Sintió una opresión en el pecho, una mezcla de anhelo y miedo enroscándose en sus entrañas. Sabía, con la certeza que solo un lobo podía sentir, que el alfa estaba cerca. Pero no era solo él. Había una amenaza que aún no podía ver, un peligro que aún no podía nombrar y secretos que podrían destrozarlo todo si se revelaban. Sus dedos se clavaron en el alféizar de la ventana mientras susurraba para sí misma, con un temblor en la voz. Ya no puedo esconderme, ¿o sí? Una sombra se desprendió del callejón de abajo, acercándose con deliberada intención, y se dio cuenta de que la persecución ya había comenzado. Alguien, o algo, venía por ella, y el alfa estaba en el centro de todo. Aún le dolía el pecho por el recuerdo de su fría mirada en la última reunión, pero la noche no tenía piedad. La luna llena se alzaba sobre el bosque, derramando luz plateada sobre el claro que había elegido para la soledad. El aire era nítido y vivo, con el aroma a pino, tierra húmeda y algo más salvaje, algo que siempre lo acompañaba. Había esperado que no la encontrara allí, que las sombras la protegieran de la atracción que no podía identificar. Sin embargo, al apretarse contra el tronco de un roble antiguo, lo sintió primero, una presencia que le erizó el vello de los brazos, un calor que la hizo agitarse, inquieta e impaciente. Él entró en el claro en silencio, como si el bosque mismo se hubiera abierto para él. Hombros anchos, cabello oscuro, ojos como una tormenta a punto de estallar, todo en él era magnético, imponente e imposible de resistir. Y, sin embargo, su expresión era fría. Cautelosa. No deberías estar aquí, dijo, en voz baja, firme, una advertencia envuelta en acero. Ella levantó la barbilla, forzando la compostura. Y, sin embargo, aquí estás. La estudió durante un largo momento, su mirada atravesando las capas de disfraz que ella había pasado años perfeccionando. Estás ocultando algo, dijo, no acusatorio, pero con una certeza innegable. Puedo olerlo. Saberlo. Sentirlo en la atracción de tu alma. Su lobo gruñó bajo en su pecho, el hambre y el miedo entrelazados. Tragó saliva, intentando controlar la repentina oleada de calor, la atracción que tanto se había esforzado por ignorar. No es asunto tuyo, susurró. Una leve sonrisa cruzó sus labios. Todo en ti es asunto mío. Lo admitas o no. Las palabras la golpearon más profundamente de lo que esperaba. Quería negarlo, apartarlo, insistir en que podía permanecer oculta, pero su corazón la traicionó. La conexión entre ellos era innegable, un hilo que se enroscaba a su alrededor, tensándose con cada respiración. Entonces, sin previo aviso, él retrocedió, distanciándose frente al claro donde la luz de la luna revelaba cada movimiento. Frío. Distant. Rechazo envuelto en una autoridad tácita. Su pecho se oprimió, se quedó sin aliento y su lobo gimió de frustración. ¿Por qué me duele tanto cuando me rechaza? Su mente corría. Y aún así, ¿por qué lo siento tan cerca, incluso cuando se da la vuelta? Se dejó caer al suelo, agarrándose las rodillas, dejando que la luz plateada la bañara. Le dolía el pecho no solo de deseo, sino de su imposibilidad, la cruel provocación del destino, la innegable atracción que no podía resistir ni seguir. ¿Siempre haces que la gente sufra así?
preguntó en voz baja, con la voz temblorosa. No tomo decisiones basándome en lo fácil, respondió él en voz baja, tan baja que solo ella podía oírla, pero lo suficientemente firme como para herir. Incluso cuando nos duele a ambos. Su lobo gruñó de nuevo, desesperado, impaciente, anhelante. La conexión se había estrechado demasiado, y el rechazo solo la hacía arder con más fuerza. En ese doloroso momento, se dio cuenta de que esconderse ya no era posible. El destino la perseguía. Y el alfa, el hombre que podía destruirla o reclamarla, estaba en el corazón de todo. El viento cambió, trayendo el más leve rastro de peligro más allá de los árboles, y ella lo sintió nuevamente, más cerca, observando y esperando. Ya no estaba sola, y la noche estaba lejos de terminar. El bosque estaba en silencio, casi de forma antinatural, salvo por el ocasional crujido de las hojas bajo los pies. Había elegido este lugar deliberadamente, pensando que el claro iluminado por la luna le ofrecería soledad, pero la soledad era una frágil ilusión cuando él estaba cerca. Emergió de las sombras tan silencioso como un lobo, su presencia presionando sus sentidos como una fuerza viva. Sintió una opresión en el pecho, la atracción de su vínculo se entrelazaba con la emoción y el miedo de ser descubierta. Podía sentir su calor incluso antes de que hablara. No deberías haber venido, murmuró, aunque su voz carecía de convicción. Su mirada se detuvo en ella, aguda, calculadora, pero no exenta de anhelo. Y aún así lo hiciste. La curiosidad te trajo, igual que me trae a mí. Su lobo se agitó, inquieto e impaciente, percibiendo el peligro en su cercanía, pero también el irresistible atractivo de la conexión. Retrocedió un paso, pero la distancia no logró atenuar la fuerza magnética que los atraía. «¿Sabes lo que soy?», susurró, casi para sí misma, casi con miedo. «¿Y a ti?», su voz vaciló. «No debería importarte». «Sí», la interrumpió él, bajo y firme, las palabras envueltas en acero y fuego. «Más de lo que debería». «¿Y a ti?», hizo una pausa, dejando que el peso se asentara en el aire. «Eres mía, ci gusto». Un escalofrío recorrió su espalda, en parte miedo, en parte deseo, en parte el reconocimiento de algo inevitable. Podía sentir el hilo de su vínculo apretándose, invisible pero implacable, y su corazón se aceleró al saber que cada instinto de autoconservación gritaba que se alejara. «No puedo», comenzó, tratando de huir, de negar la atracción que la había perseguido por las noches. «No puedo ser reclamada. Ni por ti. Ni por nadie». Se acercó, lento, deliberado, sin dejar espacio para escapar. Su aroma, terrenal, tormentoso, peligroso, llenó sus sentidos, haciendo que su lobo se agitara en protesta y anhelo. «Sin embargo, aquí estás», murmuró, con una voz más suave ahora, casi íntima, rozando su oreja mientras la rodeaba, un depredador y protector a la vez. «Y no puedo dejarte. No lo haré». Se quedó sin aliento cuando sus miradas se encontraron. Quería luchar, correr, esconderse tras la máscara que había pasado años perfeccionando. Y, sin embargo, en ese momento, cada barrera que había construido se derrumbó bajo la innegable chispa de atracción, el hilo prohibido que unía sus almas. «Estás jugando con fuego», advirtió, con el corazón latiendo con fuerza, pero su cuerpo la traicionó, inclinándose un poco más cerca a pesar de sí misma. «Y, sin embargo», respondió él, con un gruñido bajo, «nos quema a ambos». El viento agitaba los árboles a su alrededor, la luna proyectaba patrones plateados sobre el claro. Bajo esa luz, su lobo gruñó bajo, percibiendo tanto el peligro como una emoción irresistible. La mano del alfa se cernía justo debajo de la suya, rozando la línea invisible entre la tentación y la restricción. Por primera vez, comprendió que resistirse podría ser imposible. La atracción entre ellos era demasiado fuerte, el hilo del destino demasiado tenso. Y en esa proximidad prohibida, sintió miedo y una emoción que la hizo temblar. Justo cuando sus dedos rozaron los de él, un aullido lejano rompió la noche, una advertencia inequívoca de que el peligro se acercaba y que su momento de fuego robado estaba lejos de ser seguro. La mañana siguiente no trajo alivio. El bosque más allá de su apartamento había estado en silencio, pero las sombras en la ciudad eran todo lo contrario. Se movió con cautela por las calles, con los sentidos agudizados, cada nervio alerta. Los sucesos de la noche anterior, su presencia, la chispa que se había encendido entre ellos, la atracción que no pudo resistir, persistían como un dolor fantasma. Y ahora, lo impensable había sucedido. Había confiado en alguien, un aliado con el que contaba en la manada, alguien que le había prometido discreción. Y, sin embargo,
En los ásperos y susurrantes pasillos de la política de manada, su secreto había sido expuesto. Su identidad, su conexión predestinada, el sutil poder que había mantenido oculto durante años, ya no estaba a salvo. No deberías haber venido aquí, siseó una voz a sus espaldas. Se giró, con el corazón latiéndole con fuerza, para ver la familiar sonrisa de quien la había traicionado. Has complicado las cosas. Apretó las manos a los costados. ¿Por qué?, exigió, con la voz temblorosa por una mezcla de ira y miedo. ¿Por qué harías esto? Porque alguien necesitaba recordarte que los secretos tienen consecuencias, respondió el traidor con frialdad. Y a algunos no nos gusta esperar lo inevitable. El alfa lo notará, tarde o temprano. Su loba gruñó bajo, inquieta y furiosa bajo la piel. Había pasado años escondida, perfeccionando su máscara, manteniendo su identidad en secreto. Y ahora había salido a la luz, expuesta no por el destino, sino por la traición. Corrió al jardín detrás de su apartamento, intentando pensar, intentando concentrarse, pero un hecho consumía sus pensamientos. El alfa lo sabía. Lo sentiría. Vendría. ¿Y cuándo lo hiciera? El bosque se agitó con su presencia antes de que ella lo viera. De hombros anchos, intenso e innegablemente peligroso, emergió de las sombras como un depredador consciente de una amenaza. Sus ojos ardían, agudos y calculadores, y ella sintió que cada instinto de su cuerpo gritaba advertencia. «Has sido descuidada», dijo, en voz baja y peligrosa. «¿Sabes lo que esto significa?» Yo confié en él», admitió, con la vergüenza y el miedo entrelazándose. «No pensé que él», la interrumpió con una mirada tan feroz que la dejó temblando. «La confianza es un lujo que no tienes», gruñó. «Y ahora, todos conocen tu secreto». Su lobo se encendió, desesperado, protector. Había temido este día, pero la realidad era peor de lo que imaginaba. No solo la habían traicionado, sino que las apuestas habían aumentado, y el alfa, su destino, su compañero, era más peligroso e impredecible que nunca. «Tienes que irte», dijo abruptamente, con un tono cortante, casi cruel. «Ahora, antes de que sea demasiado tarde». Su corazón se encogió. Quería discutir, insistir en que podía manejarlo, pero la verdad era innegable. Él tiene razón. Estoy expuesta. No puedo quedarme. Y, sin embargo, una parte de ella no quería nada más que quedarse. Correr hacia él en lugar de alejarse. Ceder a la atracción que ya no podía negar. Mientras se giraba para huir, una figura oscura se movió en la distancia. Alguien observaba, esperaba, y se dio cuenta de que la traición era solo el principio. El peligro se acercaba, y el alfa era más que su protector, era su tormenta. El bosque rebosaba tensión. Cada crujido de hojas y el chasquido de una ramita le provocaban una sacudida en los sentidos. Había esperado encontrar seguridad tras la traición, un momento para reagruparse, pero la seguridad era una ilusión. Alguien la había marcado, y no solo el alfa era consciente de su presencia. Desde el borde del claro, emergieron figuras, moviéndose con calculada precisión. Otra manada había visto su vulnerabilidad y decidió atacar. Su líder, un lobo alto y cruel de ojos ámbar, dio un paso al frente, con los labios curvados en una sonrisa depredadora. «Te has escondido demasiado tiempo, pequeña luna», se burló. «Es hora de pagar el precio de tus secretos». Su corazón latía con fuerza, y su lobo se erizó, con las garras ansiosas por liberarse. Pero antes de que pudiera actuar, una sombra se movió más rápido de lo que podía comprender. Él estaba allí, el alfa. Amplio, imponente, irradiando poder, cada paso que daba dominaba el claro. «Si la tocas, responderás ante mí», gruñó, con voz baja y peligrosa, reverberando a través de los árboles. La manada rival vaciló bajo su mirada, repentinamente consciente de la fuerza que estaban desafiando. Ella observó, con el corazón en la garganta, mientras él avanzaba, cada movimiento controlado y letal. Su sola presencia era una advertencia, su poder, innegable. Sin embargo, incluso en medio de esta confrontación, había algo más: posesividad, una atadura que podía sentir, invisible pero vinculante. El alfa rival gruñó, exponiendo dientes afilados como dagas. Esta es su debilidad. Sola, es vulnerable. No pertenece a nadie. Inclinó la cabeza, con una peligrosa sonrisa tirando de sus labios. «Ella me pertenece. Y aprenderás porque nunca desafías al destino». El aire crepitaba de tensión mientras las manadas se rodeaban, sus lobos gruñendo, con los músculos tensos para el ataque. La luz de la luna brillaba sobre el suelo del bosque,
resaltando el marcado contraste entre depredador y presa, o, en este caso, protector y amenaza. Su propio lobo gruñó desde lo más profundo de su pecho, impulsándola a avanzar, desesperada por luchar, por reclamar, por proteger. Quería entrar en la refriega, ser parte de la batalla, pero el instinto le decía que se mantuviera cerca de él. Se movía con precisión letal, derribando a un rival tras otro, cada movimiento controlado, poderoso y posesivo. Cada golpe que asestaba conllevaba una promesa silenciosa: protegeré lo que es mío. Nadie puede arrebatármela. Y entonces, el líder de la manada rival se abalanzó sobre ella, mostrando los colmillos. Ella se quedó paralizada, incapaz de moverse, hasta que él extendió la mano, interceptando el ataque, atrapándola en un abrazo protector. Su pecho se apretó contra el de ella, su fuerza la afianzó, y sus ojos, oscuros como la tormenta, peligrosos, inquebrantables, se clavaron en ella. Sobre la de ella. No te tocarán, susurró, con la voz áspera por la posesividad, su cercanía encendiendo el fuego familiar en su pecho. El alfa rival, al darse cuenta de la derrota, retrocedió, gruñendo amenazas que se desvanecieron en la noche. El bosque volvió a estar en silencio, pero la tensión persistía, pesada y eléctrica. Estaba a salvo, por ahora, pero podía sentir los hilos del peligro apretándose a su alrededor. Cuando la soltó, su mano aún cerca de la suya, el viento cambió, trayendo un aroma a la vez familiar y aterrador. Otra manada, otra amenaza, y esta vez, no sería tan fácil de repeler. El bosque estaba bañado por una luz plateada, la luna se derramaba a través del dosel como plata líquida, iluminando el claro donde se habían encontrado en secreto. El aroma a tierra húmeda y pino flotaba en el aire, mezclándose con el tenue y embriagador rastro de él, tormentoso, magnético, imposible de ignorar. Había huido allí después del caos con la manada rival, desesperada por pensar, por respirar, por escapar de la atracción que ya no podía negar. Sin embargo, él la había seguido, silencioso como una sombra, adentrándose en la luz de la luna sin decir palabra, dejando que su presencia llenara el espacio entre ellos. No deberías estar aquí, susurró ella, con el corazón latiendo con fuerza, aunque una parte de ella le dolía al pensar en él tan cerca. No puedo alejarme, respondió él, en voz baja, profunda, resonando con un hambre posesiva que hizo que su loba se agitara bajo su piel. Eres mía, lo quieras o no. Sus manos temblaban. No puedo ser tuya, admitió ella, con la voz apenas más que un susurro. No así. Todavía no. Extendió la mano lentamente, sus dedos rozando los de ella, un toque lo suficientemente ligero como para quemar, para prender fuego a los nervios de su brazo. Tú no puedes decidir eso, murmuró, con los ojos oscuros fijos en los de ella. El destino decidió por ti en el momento en que nos unimos. Ella tragó saliva, con el pecho apretado por el anhelo y el miedo. Tengo miedo, confesó con voz temblorosa. Si alguien se entera, si no puedo controlarlo. Él se acercó, acortando la distancia, su mano ahuecando su mejilla. Te protegeré, juró, en voz baja, tierna bajo la tormenta. Nadie te tocará. Nadie te hará daño. Lo juro. Su lobo gimió suavemente, inclinándose hacia su calor, reconociéndolo instintivamente como compañero y protector. Cerró los ojos, con el corazón palpitante, sintiendo el hilo invisible entre ellos apretarse con cada latido. No quería esto, admitió con la voz quebrada. Intenté esconderme, huir, pero no puedo. No de ti. No de lo que somos. Una leve, casi imperceptible sonrisa tiró de sus labios. Bien, susurró. Porque no te dejaré huir. No de mí. No del destino. Nunca. El viento susurraba entre los árboles, trayendo un tenue aroma a peligro, pero en ese momento se sentía distante, eclipsado por el calor que los unía, la silenciosa confesión de necesidad, deseo y vínculo inevitable. Sus frentes se rozaron levemente, una conexión tentativa que hablaba más fuerte que las palabras. Su lobo gruñó suavemente, satisfecho, percibiendo la cercanía, la promesa, la innegable atracción. Mientras se inclinaba hacia él, atreviéndose finalmente a dejar ir parte de su miedo, un aullido lejano atravesó la noche, siniestro, deliberado, y comprendió que su momento de la verdad podría ser la calma antes de otra tormenta. El aire nocturno estaba cargado de tensión, eléctrico de anticipación. El claro del bosque brillaba bajo la plateada luz de la luna, las sombras se alargaban y temblaban con cada ráfaga de viento. Nunca había sentido la atracción del alfa con tanta fuerza. Cada nervio, cada fibra de su ser, vibraba con el hilo que los unía.
Se habían escondido, sí, y habían robado momentos bajo la luna, pero ahora, el peligro estaba demasiado cerca, las manadas rivales demasiado persistentes. No permitiría que otra amenaza la tocara, no después de las traiciones, las mentiras, la prueba de su vínculo. Me perteneces, dijo en voz baja, cada palabra cargada de autoridad y deseo, su voz envolviéndola como una cadena que no podía romper. A nadie más. Ni a las manadas rivales, ni al destino, ni a nadie. Se le cortó la respiración. Su lobo se agitó bajo su piel, tenso y extasiado, sintiendo el cambio en el dominio y la protección. Quería negarlo, correr, protestar, pero la atracción del destino era innegable. Cada latido, cada instinto, gritaba que esto era correcto, inevitable. Yo. Empezó, pero él la silenció con una mano presionando contra su mejilla, el pulgar rozando sus labios. No hables. Has intentado esconderte de esto durante demasiado tiempo. De mí. De ti misma. Termina esta noche. Su pecho se agitó. Miedo, deseo y alivio chocaron en su interior. La mirada del alfa era inquebrantable, pero bajo la intensidad se escondía una ternura innegable, una posesividad tan feroz que la hacía temblar. Te reclamo, murmuró, inclinándose más cerca, rozando su sien con los labios y luego la curva de su mandíbula. Como mi compañera. Mi luna. Para siempre. Las palabras la impactaron como una fuerza física. Su lobo aulló en su interior, lleno de aprobación, reconocimiento y alivio. Ya no oculta, ya no negada, sintió que las cadenas invisibles del destino se alineaban. Las lágrimas le picaban en los ojos mientras susurraba, «Yo, soy tuya». «Sí», dijo él, en voz baja y victoriosa. «Y nadie te separará de mí». Sus brazos la rodearon, atrayéndola hacia sí. El peligro en la noche, las manadas rivales, las traiciones, todo se desvaneció en la insignificancia bajo la pura fuerza de su vínculo. Se fundió con él, cada instinto gritando que este era su lugar, que este era su destino finalmente cumplido. A su alrededor, el bosque parecía zumbar, el viento traía el tenue eco de los lobos aullando en reconocimiento. Era una reivindicación, sí, pero más que eso, era la aceptación del destino, la unión de dos almas que había sido negada durante demasiado tiempo. Y, sin embargo, incluso mientras el alivio la invadía, sus sentidos se agudizaron. El mundo más allá de este claro seguía siendo peligroso. Los hilos de amenaza no habían desaparecido, solo se habían movido, esperando el momento adecuado para volver a ponerlos a prueba. Su mano se apretó sobre la de ella, su mirada escudriñando las sombras más allá de los árboles, y ella comprendió que ser reclamada era solo el principio. Las verdaderas pruebas de poder, protección y pasión aún estaban por llegar. La noche estalló en caos. Las sombras se movían como seres vivos entre los árboles, puntuadas por gruñidos, el choque de garras contra la maleza y el penetrante olor a sangre en el aire. Manadas rivales habían regresado, atraídas por su presencia, decididas a desafiar la reivindicación del alfa. Pero esta vez, se encontraron con algo más que un simple protector. Se enfrentaron a una luna que finalmente había abrazado su poder. Estaba de pie junto a él, con el corazón palpitante, los sentidos alerta con cada susurro de movimiento en el bosque. Su lobo surgió dentro de ella, feroz e indomable, respondiendo al peligro con una claridad y una fuerza que nunca había conocido. Ya no se escondía, ya no tenía miedo, ya no fingía. Era suya y era fuerte. «Quédate detrás de mí», ordenó en voz baja, autoritario, pero su mano rozó la de ella, una atadura, un recordatorio, una promesa. Ella no retrocedió. En cambio, se inclinó más cerca, sintiendo la conexión en cada pulso de su vínculo compartido. Podía sentirlo, no solo a su lado, sino entrelazado con ella en un propósito, en el destino. Su hilo latía con poder, invisible pero innegable. La manada rival cargó. Se movió como una sombra desatada, dientes y garras brillando a la luz de la luna, cada golpe preciso, cada movimiento exudando autoridad alfa. Y aún así, incluso mientras luchaba, la mantenía atada, manteniéndola cerca, manteniéndola a salvo. Sus propios poderes estallaron. La energía surgió de su interior, un pulso de fuerza bruta e indomable que desbarató a los atacantes, obligándolos a dudar, a flaquear, dándole ventaja al alfa. Sintió euforia, miedo y triunfo al unísono al darse cuenta de lo fuerte que se había vuelto, de lo imparables que eran juntos. Un rival se abalanzó sobre ella, enseñando los dientes, y ella se apartó instintivamente, sintiendo su mano en la espalda, tranquilizadora, protectora.
Su voz susurró contra su oído, llena de advertencia y deseo. No flaquees. Lucamos como uno solo. Cada golpe, cada choque de garras, cada aullido de desafío los acercaba aún más, no solo en la batalla, sino en el vínculo. Su miedo se fundió en una determinación feroz, su anhelo se entrelazó con la adrenalina y la innegable conexión que se había estado construyendo entre ellos desde la primera mirada furtiva. Finalmente, la manada rival se retiró, dejando el claro en silencio, salvo por sus respiraciones entrecortadas, el susurro de las hojas y el latido del propio bosque. Ella cayó en sus brazos, temblando de agotamiento, alivio y la ardiente emoción de la victoria. «Estuviste increíble», murmuró él, abrazándola fuerte, rozando su cabello con sus labios. Le advertí. Nunca debieron haberte tocado. Su pecho subía y bajaba, la adrenalina se desvanecía en un pulso cálido y tranquilo. Yo no sabía que podía. Puedes, la interrumpió él, con los ojos oscuros y tormentosos, llenos de admiración y deseo. Porque eres mía. Y juntos somos imparables. El viento susurró entre los árboles como si hiciera eco de sus palabras, un reconocimiento tranquilo y natural de su unión, su fuerza y el destino que los había traído a este momento. Los hilos del destino ya no eran invisibles, eran ardientes, innegables, imparables. Ritmo de resolución. Presionó su frente contra la de él, dejándose descansar, permitiéndose finalmente sentir amor y poder. Ya no estaba oculta. Ya no estaba sola. El alfa la había reclamado, y ella se había reclamado a sí misma, plena y sin miedo. Mientras permanecían juntos bajo la luz de la luna, el bosque en silencio salvo por sus respiraciones compartidas, un aullido distante resonó, un recordatorio de que el mundo más allá seguía siendo salvaje, peligroso y vivo. Pero por ahora, estaban juntos. Y juntos, nada podría separarlos. El sol de la mañana se filtraba entre los árboles, proyectando una luz dorada sobre el claro del bosque. El aire era cálido, fragante a pino y rocío, trayendo una paz que no había sentido en años. La batalla había terminado. Las manadas rivales se habían retirado y, por primera vez, pudo respirar sin miedo, sin esconderse, sin correr. Él estaba a su lado, fuerte y firme, el alfa que había temido y anhelado a partes iguales. Su mano encontró la de ella, sus dedos se entrelazaron con una dulzura posesiva que le provocó escalofríos. Su vínculo palpitaba entre ellos, innegable, permanente. Un vínculo de alma y destino que había sobrevivido a la traición, el peligro y la tentación. «Estás a salvo», murmuró en voz baja, vibrando con alivio y orgullo posesivo. «Nadie volverá a tocarte. No mientras yo esté aquí». Ella sonrió suavemente, inclinándose hacia él, dejándose sentir la calidez y la fuerza que irradiaba de él. «Ya no tengo miedo», admitió, con voz firme pero tierna. «Porque estoy contigo. Y te pertenezco». Él presionó su frente contra la de ella, una intimidad silenciosa, una promesa. «Y siempre lo harás. Para siempre». Su lobo gruñó suavemente en señal de aprobación, un eco silencioso del vínculo que finalmente había sido reconocido y reclamado. Sintió que sus poderes se asentaban en su interior, ya no era un secreto que ocultar, ya no era una fuerza a la que temer. Era luna, reclamada, segura y completa. Caminaron de la mano por el bosque, el mundo a su alrededor vivo pero en paz. La presencia del alfa era constante, protectora pero tierna, cada paso un recordatorio de que finalmente había encontrado su lugar. Su conexión ya no era un hilo, ya no era una atracción invisible, era un vínculo que brillaba con fuerza, pasión y una confianza inquebrantable. Al emerger de los árboles, el sol iluminando plenamente el mundo, ella se dio cuenta de que esto era solo el comienzo. Su vida juntos estaría llena de peligro, amor y poder, pero ahora, ella lo enfrentaría con él, lado a lado. La atrajo hacia sí, sus labios rozando su cabello, en voz baja e íntima. «Estamos unidos. En cuerpo, alma y destino. Nada puede deshacer esto». «Nada». Ella sonrió, dejándose fundir en él, con el corazón lleno, sus miedos desaparecidos. «Unidos para siempre», susurró, repitiendo las palabras, sintiendo su peso y su verdad. El viento susurró suavemente a través del bosque, trayendo el débil eco de lobos distantes, la promesa de vida, aventura y amor. Y por primera vez, se sintió completa e irrevocablemente en casa. Permanecieron juntos bajo el sol naciente, seguros, unidos e inquebrantables. Un compañero predestinado y su alfa, unidos para siempre, reclamando plenamente su destino, su amor y su poder.